Урукку аатынан Көмүлүөк. Билиҥҥитэ Клавдия Ильинична Максимова Сайыына аатынан бэйэни салайыныы, сайыннарыы, чэбдигирии киинигэр саха көмүлүөгэ таһыгырыы умайар. Манна көмүлүөк сылаас холумтаныгар иттээри бу уот сыламыттан бэриһиннэрэ үгүс киһи кэлэр. Клавдия Ильинична Максимова Сайыына киниэхэ эрэ анаммыт сирдээҕи олоҕун кэрчик кэмигэр үгүс дьон салыйбыт кутун киһи хараҕар көстүбэт иминэн бигээн, сырдык диэки салайан, үөрэтэн, эмтээн-томтоон, саргыларын салайар кыахтаах, ураты айдарыылаах, уран уйулҕалаах киһи кэлэн айа-тута олорон аастаҕа. Сайыына өр да утуйдубут, улугурдубут, устунан хааман иһэн хааммыт сойон уктаан, көмүс күннэрбит көлдьүҥҥэ күрэнэрин, эдэр сааспыт эрэлэ эстэрин, эппит-сииммит эмэхсийэрин, ырабыт ытабыла, сүрэхпит сүмэтэ, ааспат-арахпат ахтылҕан буолан ааларын, таах хааларын, оҥоһуубут оннук буоллаҕа дэһэбит, ыһыктынабыт, ытаһабыт. Айылҕаттан бэриллибит ис кыаҕы, түгэх, дириҥ толкуйу кыайан туһаммаппыт түмүгэр бэйэбит бэйэбитигэр өстөөх буолан иһэбит. Дьайы, дьаҥы, хара санааны бэйэбитигэр иҥэринэбит, кыайан арчыламмаппыт. Аныгы түргэтээбит балысхан олох тэтимигэр киирэн киһи барахсан үрдүнэн-аннынан көрөргө-истэргэ, көтүмэхтик үлэлииргэ-хамсыырга, тугу барытын ааһан иһэн оҥорорго, толкуйдуурга, ааҕарга, аһыырга күһэллэр. Ити туох да мөккүөрэ суох киһиэхэ охсуута улахан. Итинник долгуҥҥа оҕустарбакка, Киһи тугу ылсыбытыгар барытыгар бүтүн бэйэтин, өйүн-санаатын, сүрэҕин-быарын, иэйиитин уган туран үлэлээтэҕинэ айымньылаах үлэлэнэр, айымньылаах олохтонор. Ити буолар сирдээҕи аналгын толорон, бэйэҥ кэннигиттэн сырдык суолу, сырдык аат хаалларыы диэн, бүгүҥҥү күннээҕи олохпутугар оруннаах быһаарыы биэрэн, үөрэҕин сүрүн тосхоллорун ыйбыта. Быйыл Клавдия Ильинична Максимова-Сайыына төрөөбүтэ 70 сылын туолар. Кини сахпыт көмүлүөгүн уотун сылааһыгар сыламнаабыт дьон ол иһирэх итиини куттарыгар сөҥөрөн, сүрэхтэригэр илдьэ сылдьаллар, күн аайы айа-тута олох дьолун уһансаллар. Кини толомон толкуйунан айан хаалларбыт үөрэҕэ күн бүгүн үөрэнээччилэрин биир санаалаахтарын көмөтүнэн ыытылла турара хайҕаллаах уонна махталлаах. Хомуһунан дьалбыйыы, чэбдигирии, эмтэнии бу кииҥҥэ ыытыллыбыта ыраатта. Бүгүҥҥү биэриигэ бу кииҥҥэ ыытыллар араас көрүҥнээх дьарыктартан чуолаан хомус терапия, хомуһунан эмтэнии туһунан кэпсэтиэхпит. Клавдия Ильинична 1999 сылтан аҕалаан бу бэйэни салайыныы, чэбдигирдии сайыннарыы диэн уһуйаанын ыытан саҕалыыр. Онтон бу чахчыта духовноска кэскиллээҕинэн дьарыктаналлар эбит диэн бу дьон хайдах уларыйбыттарын көрөннөр дии, чэбдигирбиттэрин көрөннөр. 1997 сыллаахха анаан-минээн бу дьиэ биэрэллэр. Культура салаатын иһинэн үлэлиир тэрилтэ быһыытынан 97 сыллаахха арыллар. Онно бу үлэтигэр кини маҥнай бу турукка киллэрэн икин саҕалаабыт эбит Клавдия Ильинична онтон бу хомусотерапия диэн ыытыллан саҕалаабыт. Хаҕаламмыт онно бу күн бүгүнүгэр диэри бу үлэ бара турар. Онно хомусотерапия диэн киһиэхэ наһаа элбэҕи биэр хомуһу киһиэхэ дьайар күүһүнэн, киһиэхэ дьайарынан үс арааска араарар этэ. Бу ырыа хомус диэн бу киһи буор кутугар дьайар дии киһи истэн сылаанньыйар, манньыйар, астынар дии. Онтон кут хомус диэн дии бу киһи кутун сүрүн таарыйар. Олох ис-иһиттэн маннык таарыйар. Бу хас биирдии киһиэхэ баар буоллаҕа бу таҥараттан дии киһи ийэ кута бу ийэ кутун таарыйар ити кут хомус диэн. Онтон дүҥүр хомус диэн. Бу дүҥүр хомус буоллаҕына анаан-минээн сиэр-туом толоруллубут улахан кырыыстар төрдүлэрин төрүөттэрин устар кыахтаах диэн этэр этэ. Аны бу хомус буоллаҕына бу киһи ийэ кутун уһугуннарар кыахтаах дьэ. Бу оччотугар буоллаҕына киһи отой тугу эрэ өйдөөтөҕүнэ ону кытта дьи аһа чөдүк уоскуйан ис-иһиттэн уоскулаҥын булан ээ бу маннык эбит дии диэн дириҥ да дириҥник тугу эрэ өйдөөн өйдөөтөҕүнэ оччоҕуна бу олоҕугар наһаа улахан уларыйыылар бараллар. Ди киһи олох атыннык суолталаан түгэни туһанар, атаарар, түгэҥҥэ олох толору олорор буолар дьи. Бу аттыгар баар дьонун наһаа суолталаан сыһыаннаһар буолар. Ити курдук онно бу уһуйааҥҥа дүҥүр хомус туттуллар. Онно бу 2014 сыллаахтан бу Клавдия Ильиничнаны кытта тэбис тэҥҥэ бу харын-харымтан өйөнсөн үлэлэспит Домна Прокопьевна инсуллаабыт дьоннорго туохха республиканскай балыыһаҕа иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһаҕа хомсотерапияны ыытан саҕалаабыта. Дьиктитэ диэн бу кэмҥэ ити кэмҥэ урук Земфира Макаровна диэн хэбидиссэй дээн олордоҕуна бу хаҥа хүүрээни киллэриэххэ диэн кинилэр киэҥ сиринэн сылдьар дьоннор булаа дии Москванан ыҥыртахтарына туора хаҥаны киллэриҥ диэн этии киирбитинэн бу хомсотерапия туһунан эмиэ кэпсэппиттэр эбит этэ. Ону манна кэлэннэр билсэннэр тугуй ханныгый диэн кэпсэтиһэммит омуннаан эттэххэ саҥа күнүттэн бу үлэ аҕаламмыта диэн дьэ. Онно көрдөххө буллаана билем бу көннөрү били муннуларын ута хүрбүт дьон буолбатах буллаа улаханнык ыалдьан олорор дьоннор баадьы. Онно наһаа улахан стресскэ киирэллэр баадьы. Олох үчүгэй баайдык бу көҥүл босхо хүүрэ сылдьаннар эмискэ оҕустараллар ба. Ону киирдэхтэринэ мин холобура туораттан көрөр киһи быһыытынан дьэ хаҥарарбын истэллэрэ дуу истибэттэрэ дуу биллибэт буолар дьэ ону онтон хомус кэнниттэн хайдара сирэйдэрэ сырдаан туох эрэ маннык эрэл кыыма баар буолар маннык харахтарыгар сирэйдэрэ дэлби сырдаан маннык эгдии өрө көтөҕүллүбүт буолар дьэ ити барыларыгар баар сөп уонна хайда эрэ туох эрэ наһаа үчүгэй маннык туохха иэйиигэ ууланан хаалаллар диэн көрөбүн уонна элбэх оттон дьоннор маннык холобура бу күн бэҕэһээ ырыттахпытына биир эдэр уол хаҥа төрөөбүт киһи курдук буоллум диэбитэ дии битэр буоллаҕына онно маннык кыайан тута билим итинник туох эрэ киһи кыайан тылынан эппэт маннык бары наһаа үчүгэй буоллубут только наһаа үчүгэй туох эрэ баар эрээри мин туох буолбутун чопчу кыайан эппэппин дииллэр үксүлэрэ Ол онтукайын былаана өр кэмҥэ үлэлиир. Онно киһиэхэ дэр күүс, кыах биэрэр. Онно хаама эппитим былаана күүрүүлэриттэн ханна эрэ төрдүөр олох босхо баба тутан кэбиһэр буоллаҕа дьэ онно ол күүрүү маннык ыытыллар. Оо дьэ барытыгар баран-баран тарҕанан кэм тоҕо эрэ өйдөбүлгэ кэлэн тирэхтэрин булаллар баҕадьы. Бу соторутааҕыта хомус түмэлэ, хомус аан дойдутааҕы киинэ Дьокуускай куоракка Бүтүн Арассыыйатааҕы хомус, историческай култуурунай үгэстэр уонна хомус тыаһынан эмтиир практика диэн темалаах бэрт сэргэх конференцияны тэрийэн ыытта. Ыраах Японияттан филологическай билим доктора, Китами куорат технологияҕа университетын профессора Симамура Исао Тываттан тылы уонна прикладной социально-экономическай чинчийиилэр институтун үлэһитэ, культурология доктора Валентина Сузукей ыалдьыттаатылар. Бу кэмпириэнсийэ сүрүн торумунан хомус дьүрүһүнэ, тыаһа, тэтимэ, дьону-сэргэни эмтииргэ туттуллар холобурун билсиһии, тосхоллорун тобулуу буолла. Хомуһунан дьалбыйыы былыргы эмтээһин көрүҥэ буоларын үөрэхтээхтэр бэлиэтииллэр. Мин ити киин сайына баар ардаҕыттан үлэтин сүрдээҕин сэҥээрабин. Уонна ол саҕана оҥоһуллубут кини көмөтүнэн бу эмиэ духуобунаска диэххэ, биһиги итэҕэлбитигэр диэххэ, дьон өйүн-санаатын туруктаах оҥорууга диэххэ, кини үлэтин хайысхалар сүрдээх чопчулар уонна чуолкайдар. Ол иһин кини аатынан ти духовнас киинэ диэн Дьокуускайга баара мааныахпар биһиги омукпут бу киин көмөтүнэн чөллүйэр, ситэр-хотор, ну кытаатар туругурар суолун эмиэ ити киин оҥорсо сылдьар. Онон бу Сайына аатынан духуобунас киинэ бэйэтэ элбэх былааннаах үлэлээх. Олор истэригэр бу хомуһунан эмтээһин, хомус терапията диэн ааттанар хамсааһыны кинилэр дьаһайа салайа сылдьаллар. Ити ыллал бычча буотах. Өссө сайына баарын саҕана кини үлэтигэр хамнаһыгар саха хомусчуттарын сыһыаран үлэлэтии бииргэ үлэлээһин баар этэ. Бу сайына духовнай киинигэр үлэлиир Домна Потапова диэн хомусчут баар. Кини биһиги конференциябытыгар ылынан иккис күн ити сеансын ыытта. Мин онно кыттыбытым. Урут даҕаны хаста да олуна сылдьыбытым. Кини хомустардарын истибитим. Итиннэ мин оччо киһи оннук туруктанна, бачча киһи туруктанна диэн мин эппэппин. Ол гынан баран, бу домна Потапова уопутун биһиги профессионально диэххэ, нууччалыы быраастарбыт истэннэр бу ыарахан ыарыһахтарга аҕалан хомустартаран иһитиннэрэннэр, ол ыарыһахтар бэйэлэрин туруктарын туруктара хайдах хамсаабытын чинчийэннэр, статистика оҥороннор бу конференция дакылаат оҥордулар. Ол дакылаакка этиллэр бу ыарыһахтар холобур уон киһиттэн сэттэ киһи, уон киһиттэн биэс киһи бу хомус дорҕоон истэн кини этэ-хаана хайдара аматыйбыт, арыычча бу доруобуйата арыычча тупсар өттүгэр барбыт курдук этиллэр ити сыыппаралар бааллар. Ити биирдэр буолбатах 2-3 сыл устата итинник практика оҥоһулунна. Ону таһынан биһиги Дьокуускайбытыгар эмиэ оҕолор сытар балыыһаларыгар эмиэ итинник опыт оҥоһуллар. Клавдия Ильинична Максимова Сайыына аатын сүгэр бэйэни салайыныы, сайыннарыы, чэбдигирии киинин үлэһиттэрэ Дьокуускай куорат республикатааҕы балыыһа быраастарын кытта биир сүбэнэн хомусотерапия дьарыгын неврология салаатын эмтэнээччилэригэр ыыппыттара хайыы-үйэ алтыс сылыгар барда. Быраастар бэлиэтииллэринэн, хомус терапиятыгар сылдьыбыт пациеннар туруктара тупсарын, атыттардааҕар түргэнник үтүөрэллэрин этэллэр. Бу хомусотерапия бу алтыһылааты алтыһылааттан хаалаабыттара. Бу манна Клавдия Ильинична Максимова Сайына аатынан духовный центр кытта үлэлэһэн бу күн бүгүнүгэр дылы үлэлии турабыт. Мин психолог быһыытынан тестирование ыыппытым. Сеанс иннигэр уонна кэнниттэн тахсыбыттарын кэнниттэн хомусотерапияҕа үөрэ-көтө киирэллэр. Уонна тахсан бараннар бары сырдаан, холкутуйан тахсаллар. Бу хомус кинилэргэ маннык мэйилэргэр дьайарым дии саныыбын. Хомусотерапия неделяҕа иккитэ буолар. Четверг, пятница. Ону ырыахтар тоҕо аҕыйаҕай дииллэр. Өссө урут туохха неделяҕа биирдэ буолар этэ, онтон бу кэлин иккитэ буолан үрдээҕин туохтууллар, үөрэллэр. Примерно 15 киһи ухаживающийдар эмиэ сылдьаллар. 18 сүүрбэҕэ даже тиийэ буолааччы. Хомуска сылдьыбыт дьоннор үтүөрэллэрэ түргэтиир курдук өйдөрө-санаалара маннык хайдаара били позитивный настрой биэрэр курдук. Мин санаабар омугуттан тутулуга суох бараларга үчүгэйдик дьайар. Биһиэхэ холобура ол статическай даннайбынан омуктар эмиэ сылдьаллар. Нууччалар бааллар, армяннар бааллар уонна да атын омуктар элбэхтэр. Ыарыһахтар ото эмтэнэн тахсалларыгар сүрдээҕин махтаналлар. Бу үчүгэй дьыаланнан дьарыктана сылдьар эбиккит дииллэр. Хомус илбийэр күүһүн билэн, итэҕэйэн, саха барахсан уруккаттан баччаҕа диэри арчы, эм-том оҥостон кэллэҕэ. Хомусотерапия сылдьан бараммын холобура мин наһаа чэпчиибин, сылаам уһуллар, ыраастанарбын чувствуйдуубун, аны туран буллаҕына эмтэнэн барабын. Холобура вируснай инфекция. Хөтөллүбүт, насмордаах буоллаххына ол хомусотерапия сылдьан бараммын онтуга maaһан хаалааччы. Вот Сайыынаны кытары 95 сыллаахтан алтыһабын. 97 сыллаах 97 аҕыс сыллаахха кинилэр хомус терапияларын саҕалаабыттара. Ол кэмҥэ кини этэр этэ бу хомустан ураты хомус баар, дүҥүр хомус диэн диир этэ. Ону оччолорго оччолортон саҕалаан билиҥҥээҥҥэ дылы кинилэр түһүмэххэ сэмэ түһүмэҕинэн араартаан эҥин арааһынай курстары ыытааччылар. Холобура, бэйэни халайыныы, буор кут, олох, өлүү, өтө көрүү диэн курстар баар буолааччылар. Онно сүрүннээн өссө кини бэйэтэ үчүгэй баайытык кэпсээн, быһааран биэрээччи. Холобура, туох бу хомус туох суолталааҕын, хайдах киһиэхэ дьайарын уонна биһититтэн наһаа элбэхтэ ыйытааччы ити хомус терапия кэнниттэн эн тугу чувствуйдугун, хайдах туох уларыйыыны чувствуйдууный диэн бэлиэтиигиний диэн наар ыйытааччы. Вот холобур оттон ол оннук биирдэ туохха сылдьаммын үлэлии сылдьаммын наһаа улаханнык ыалдьан турабын аҥаар илиим олох аллара түһэн хаалбыта. Хатаан өргө тохпот буолан хаалбытым ону коллегаларым эмтии сатаан бараннар буллан кыайбатахтара. Шейна остеохондроз онтон ти илиигэр хүннүгүттэн илиигэр санныгар итинник бэриллиэхтээх диэн эппиттэрэ. Так дьэ кыратык инник эмтэнэ-эмтэнэ сылдьаҕын диэбиттэрэ чэ короче. Уонна ол оннук ыдьаммын эрэ буоллаҕына олох илиим аллара түһэн хаалбытыгар сайына бээтэр кэлбитим Клавдия Ильинична ону кини көрөн баран чэ киирэн көрүөххэ диэн үчүгэй баайытык көрөн хомуһунан эмтээбитэ. Ол хомуһунан биир эрэ сеанс биэрбитэ. Кини туох уонна бу туохтан ыалдьыбыппын бэйэбэр быһааран биэрбитэ. Холобура, киһи бу тыаҕа сылдьан мээлэ хаһытыы уохтаах, мээлэ мээлээх күлүү уохтаах, мээлэ улаханнык хаҥырыы уохтаах эбит диэн онно өйдөбүлгэ киирбитим. Ол онно кини туох диэбитэ, эн бу оҕо сылдьаҥҥын Оттуу сылдьаҥҥын бу наһаа улахан киэн сири туоруур эбиккин, ол сири туораан иһэҥҥин дэлби күлэн хатаратаҥҥын сир иччитин уһуннарбыккын диэбитэ. Онтукан дьайыыта бу билигинэн илигинэн таххан эрэр диэн. Ол хомус кэнниттэн, биир эрэ сеанс кэнниттэн илиим үтүөрэн хаалбыта. Ону наһаа өхпүтүм, маннык диэн баар эбит диэммин хомус кырдьык дьайыыта улахан эбит. Отурукатын да билэр этим, онтон онно олох убедилась. Чахчыта даҕаны бу олох наһаа улахан күүстээх, дьайыылаах эбит диэммин хомус терапия. Курстарыгар хомусотерапияны оҥорон баран кыра маннык лекциялары оҥорооччу. Лекциялары булааччы киһи өйдөбүлүгэр тиийэр, итэҕэл, таптал, чэ туох диэн холобура киһи итэҕэллээх буоллаҕына Сүрэ күүһүрэр, уонна буолла өйдөбүлэ дириҥиир. Ону таһынан буоллаҕына үрдүкү айыыларын иһин көрө истэ сылдьаллар, арчылыыллар, араҥаччылыыллар диэн куруут кэпсиир буолар этэ уонна буолла ити таптал туһунан. Оттон тапталын тапталын улаатыннарыахтаах диэн. Бу орто дойдуга киһи тапталын улаатыннараары кэлэр диэн. Ону буолла холобура биирдэ этэн турар туох диэн. Эһиги оҕолор тапталы хайдах өйдүүгүтүй диэтэ. Ону бары олорон эммит дьэ уол кыһыы кытары көрсүһээһинэ дьэ оннук атын олох тугунан этэн таһаардыбыт. Холобура туох ити ити курдук бар эттибит чапай. Ону холобура ол таптал диэн оҕолор тугу барытын баары баарынан ылынааһын диир буолар этэ. Ол баары баарынан ылынааһыммыт диэн хайдаҕый холобура иһит аһадьа тугу эрэ көрөҕүт ким эрэ кимниин эрэ бу кыырса турар илиитирик киһини көрөҕүт оччону хайыытый ону дьэ бары ону олох прямо иэдэс биэрдибит сорох орохтор ону кини этэр оннук буолуохтаах таптал диэн баары баарынан ылынааһын туох да хайдах да буоллун холобур сир хамсааһына да буоллун эһиги олох ол онно уйулҕаҕытын хамсааппаккаҕыт бу туох буола турунан ылынар буоллаххытына ол аата ол таптал диир этэ. Вот. Ону таһынан онтон элбэх кэпсээтэххэ. Аха син ыраатта диэхпин сөп. Клавдия Ильинична Максимова баарыттан икки тыһыынча тыһыллахха кэлбитим аан маҥнай. Оччолорго икки тыһыынча тыһыллахха эппэрэһэлэммитим. Грыжа поясничного отдела этэ. Ол кэнниттэн Оттон толору хамнаабат диэн быһыылаах этим. Уже манна кэсиппин. Оны ол күһүн кэлбитим манна тиийэн кэлбитим курска. Онно наһаа бастакы күммүттэн утаппыттыы наһаа интириэһиргээн астынан. сылдьыбыппын наһаа өйдүүбүн. Холобура, өр баҕа өр да өр олорор этибит. Биэстии алталыы чаас үөрэнэр этибит манна дьарыкка. Онно те балтараа чаас олорор этим. Икки чаас диэн көҥүллэнэр. Арай биирдэ өйдөөбүтүм алта биэс чаас устата оо той үчүгэй байдык олорор эбиппин диэн онну хомустуур этэ Клавдия Ильинична дьарыкка. Ол түгэнтэн манна сылдьыбыт бастакы күммүттэн хайда этим хиэним хамнаан босхо баран чэпчэкитик сылдьыбытым. Ол онтон мэлдьи сылдьабын. Ото хомус терапия диэн олус суолталаах. Ото бэйэм суолталыыбын. Ол аата туһанабын. Хайдах диэхпин хомус дорҕооно дьиҥ киирэн бу эти-сиини сымнатар дии саныыбын мин бэйэм. Оттон миигин дьиҥ оннук гынар. Күүрэ сылдьыбыт нэдиэлэ устата күүрэ сылдьыбыт быччыҥнарбын ыытан, налытан чэбдигирдэр. Чэбдигирэбин мин манна кэлэммин. Оннук дии саныыбын. Хас биирдии хомус дорҕооно уону чуумпурдар, тэнитэр, сырдатар миигин тапталынан толорор диэхпин сөп. Бу уһуйааҥҥа сылдьа иликпинэ, кэлэ иликпинэ хомуһу уопсайынан туох курдук көрөрдүм. Просто музыкальный инструмент курдук быһыытынан көрөрдүм. Онтон манна кэлэммин хомусотерапия диэн баар эбит диэн билэммин, онно бэйэм сылдьаммын, атын хомус дьиҥ алыбыгар күүһүгэр итэҕэйдим диэн этиэхпин наада. Мин хомусотерапия холобура олороммун хайдах эрэ атын турукка киирэбин, атын эйгэҕэ атын турукка киирэбин. Онно холобур диэн этэн көрдөххө, көтөр буоламмын өр сүрдүнэн көтө сылдьар буолабын. Оннук турукка киирэн хаалабын, онно хомусотерапия бүттэҕинэ наһаа налыйабын, уоскуйабын, ырааһырбыт курдук буолабын. Аны кырдьык бу хомус киһини эмтиир кыахтаах хомус тыаһа дорҕооно киһини эмтиир, киһини ырааһырдар, ыраастыыр диэммин итэҕэйэбин. Вот это посещение духовного центра, да, мне тоже очень понравилось, потому что действительно атмосфера духовности, она, она просто царит в атмосфере, вот в окружении. И то, что эти люди, энтузиасты делают, я приветствую и очень рада, что есть такие люди. И сама атмосфера вот этого центра, она настолько расслабляет, дает возможность отдохнуть, получить отдых. Ну, это действительно касается вопросов духовности. И пока я сидела, пока вот подготовленная программа шла, я не от того, что устала, а спонтанно просто погружалась в сон. Но это означает, что это человек достиг полного расслабления. То есть сон, сон это самое такое средство, да. Просто так сесть и не заснешь, а тут прям я фактически сама себе насильно вытаскивала, чтобы смотреть и слушать дальше, что здесь происходит. И действительно атмосфера духовности здесь присутствует. Спокойно なね。だからあの時同じような体験してね、私眠っちゃった。 Он очень удивился хомусотерапии, и он, он считает то, что это немножко похоже на буддийские эти, получается, эм, ри, не ритуалы, а буддийские траты или там, когда они этот медитируют, вот, на, будди, на буддийские монахи, когда они медитируют, у них получаются звуки такие, как низкие, да, и якутский хомус точно так же повлиял на него, и он начал засыпать, и ему стало спокойно на душе, и вместо того, и не только были слышны низкие ноты, но были слышны и высокие ноты, что успокоивало его душу, как, как, как когда он посетил буддийский храм, получается.